စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တယောက်ကသူ့ထုတ်ကုန်အတွက် AI ဖန်တီးမှုတွေလုပ်ချင်တယ်လို့ပြောတယ်။သူ့ထုတ်ကုန်အတွက်ထုတ်ကုန်ထုတ်ပိုးမှုဒီဇိုင်းတချို့ကိုကျွန်တော်ဖန်တီးပေးခဲ့တယ်။ကျွန်တော်ဒီ Burmese.ai ဖန်တီးမှုများကိုကြည့်ရှုပေးပါ။တင်ထုတ်ကုန်များအတွက် ဖန်တီးမှုများကိုရယူလိုပါက Burmese.ai ကို chat box မှာတစ်ဆင့်ကျွန်တော်ကိုဆက်သွယ်ပါ Walking down a lonely street, memories like shadows creep. Every step I take feels slow. Yeah, whispering winds, they seem to know. Oh, I'm lost in time, searching for a sign, but the stars don't shine in this heart of mine. Maybe someday I'll find my way through the dark into the day. Till then I'll sing this melody, a song of hope. Just wait and see. Walking down the lonely street, memories like shadows creep. Every step I take feels slow.